lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablawan kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat ngayon ta idrama ita, ket nagapukan ni pagayam tayo a Miranda, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no ikumpara ti panagbiag idi kan ita, adayo a narigrigat ti biag idi, iso anapatag ti tunggal sintimo kanyak. Nasapaak anak asawa, ket 5 ti nagbalin nga anak mi ken ni Noel. Makiman maneho ti asawak iti jeep, ket no kasjay nga awan biyahe na, makiek-extra kadagiti construction. Agang ang katak met iti komporme a mabalin ko a mailako, tapno adala ang pangalaan mi para iti inaldaw a kasapulan mi. Rugyak man nga ro ti agsalaysay, idi agtawanan iti 10 ti inaudi nga anak mi. Kastoy man dagiti pasamak. Agto iti sweldok, nanang. Imbaglaan ngay na yun yung igatang kadagiti masapsapol iti balay. Ay na, agyaman ako na yan ako. Dakkel atulong da ito nang ro na kadagiti kakabsat mo. Awan na nyaman na, nanang. Tas inkarik kada kayo. Tulungan kayo aginggat kabala. Banag apagyamanan mi unay anak ko. Ket sapay ko ma, tadi kan tumaong maamang tulong kada kani, nang ro na kadagiti kakabsat mo. Among matabasit laang ti sweldo ni tatang yo iti pannakiman maneho na. Wan ka din, nanang. Awan rumba nga pagdanagan nyo. Pastalakit di adda, mang tedak kunak manen. Oh, hana anak ko. Nagsapa kamutan anaring. Tamasapa ak nga agsakdo. Sigurado nga min apila man ni Giant ti bombaan. Mala, mapan ka nga rodan. Ang amsakbay na, riing man pa'y dagiti kakabsat mo. Tani, lumawagan. Sige, nanang. O, anya pa'y laang nga, aramiden nyo, anak ko. Sumrak kayon aldawan. Wan, nanang. Wan, nanang. Jibalon ko ngay nga ron. Mabiit laang. Oh, atoy. Thank you, nanang. Siyak na imat. Dahito tibalon mo, Vince. Agyaman ak, nanang. Malaala, inkayon, tapno di kay maladaw. Nanang, already na kun ikan iti kwarta. Dahito'y laangan tinapay kan chicharon ti balona. Ay na anak ko, kano adala nga ruden balon mo analing tasa ba? Ita, agala ka pa'y iti tinapay kan chicharon. Sana bali ata inlis takmat. Bayadak to inton ada kwartak, nanang. Ay, unay kalakit din ayang ubing. Talaga asika. Day talakanong ti pampanunutem. Amo yumat analakak amabisbisin, nanang. Ala nga roden dagita anak ko. Thank you, nanang. Bye-bye. Oh, adto'y ti parakan ka, Gino. Tinapay kan lining taasa ba? Ay, wow. Thank you, Hana. Kukok ka din amin daytoy. Wen, Gino. Ang mga noong tanda kamanan ni nanang mo, gapo kanya. Saan? Di namat amo aparakan ka dayta. Ti amo na kat balon ko. Ay, agyaman na ka na. Awan anyaman na, Gino. Nasaya at matasimangpet ka, Noel. Wen, bakit? Kastaunay aban mo ko ang nagbiyahe iti nagpatnag. Nagsakit di sikat ko. Agmano ak tatang? Oh, kasya na ka ti Diyos, anak. Tatang? Sumurot kayon kada kami amapan makimisa. Ha?
Ay, kwa. Inton maminsan ton. Kasta unay nga minabanog ko. Ken napuyat akpay. Sige, matan atata. Italang manan nga kakadwa tayo amapan makimisa. Please? Inton maminsan ton, tatalaga nabanogak. Hana, anak ko. Please, tata. Apay aya adagulit ka. Nabanogak ko naklangaruden. Saan man na natangkan ti ulom, si Kahana? Maminsan laang ti sao. Naawatan? Sorry, tata. Mala. Mapan kayo latan makimisa, tamaturog akpay. Ikararagan daktulatan, no iso. Apay akas tatilangam lakay. Kasla aburido ka man. Kasano? Kat agbayad ka numat ni Vince iti tuition na inton bigat. Pampanunutat no sa dino ti pangalaak. Lakay. Kabalbalik lang namin idi na minsan para iti pang tuition ni Raisa. Ita, ni Mat Vince. Ang mga no din akong ikan ni boss ta nagsasarunumat tantikas advance ko kan kuana. Barang ano agawid manin ni Brian. Kat adda itid na. Taisupay lang ang tipang tuition ni Vince. May sapay day ta pa kakun konsensya ak bakit? Noel. Kasi matya anak ta. Ta imbes nga agad adal piman. Saanan Tanasa pa nagtrabaho. Tap na makatulong ka data. Apay no palubusan nak ngaminan amapan makitagad iti ayan ni Madam Alice. Isupay matitangdan ko amapan aglaba kan aglinis ijay balayda. Miranda, saan kumaanatang kanti ulong? Asino nga iti mga sikaso kadag iti anak ta, numapan ka makitagad? Lakay, dadakkel damutan. Panagkunakat kabaalandan ti magbagida. Nukunak asaan? Saan? Di ka madanagan, takabailakpay nga ipamuspusan ti amin, Miranda. Sa dino ti pangipanam iti daytahan na. Kwa nana, mapan ko itid kada Gino. Anya? Amangan nga minuawan si daan day tarabi Kat datayo ngay. Napanunot mo ka di nga amangan no datayo mati awan si daan na inton bigan. Ala, isublim dayta. Ang nana. Isublim dayta ko na ni. Nagrigat lang aruden ti biyag tayo. Maalam pay laang ti mapan agipadawat kadagiti kaaruba. Ala. Ingka isubli dayta ijay kusina, Hana. Wen nana. Pagbanuak, nanang. Kaasya nakatidyoz, anak ko. Naimbag nga oras yun, nana. Agmanuak. Nanang, iso ni Ruby. Kayan ayat ko. Kaasya nakatidyoz. Balasang ko. Nanang, itata, sa dino tayo na. Ay ko ha, di pa'y simang patanak ko. Ang amangan no paawidan day jay. Sige, nanang. Itulod ko na ang ni Ruby iti silid mi. Iti kasta, makainanamatan. Anya, agkalay sa kayon kin ni Ruby ko na, Brian. Wan tatang, adda kami matan iti husto tawan. Kan ba isa? Agin inet kami mat kin ni Ruby. Anya? Apay ngamin aya nga agganat kayo launay nga agkalay sa anak ko. Agpudno ka man kanyak, Brian. Nanang, saan ang masikog ni Ruby? Apay ngamin aya aday ti pampanunutan nyo. Agraman ti pamilya na, kasta ti bagbagada. Wen tagdardarasudos kayo mat ngamin nga agdesisyon. Sana bareng-bareng ti mga sawa, Brian. Kan maysa, kasanon dagiti kakabsat mo. Di mat inkarim at tulungam ida ang makaadal. Tatang, doa taon ko mat ida na tultulungan. Panawon mo siguro. Tapno ti bagik matanda si kaswag. Kahit kumatantag pamilya. No agsao ka. Kasla si ka amin ti mauobliga iti daytoy a pamilya. Kat pudno matsan ka di? Kan maysa, saan kumat nga obligasyon ti mang paadal kadakwada? Da kayo tinaganak. Iso ada kayo nga rod tirumbang amang paadal kadakwada? Bastos ka nga inanak! Ibatan nagtatang!
Ayop ka? Abay, anya ti pagpampanakan mo, ha? Husto, Noel! Ibatang ti anak mo! Bagbagaman ti anak mo, Miranda. Kahit yuman gan saan, agkalaysa kami kini Ruby. Apay ngay, amul-mulagatan nyo maglatan ti makan anay dasar iti lamisaan. Anya ngay ti kukuin nyo. Mangan kayon Awan ka din ti daduma amasida, nanang. Wanarot kastamanan ti sida tayo, di kalman. Tata, isumanan ti sida tayo. Pasensya kayon, anak ko. Taday talaang tinakaibatugan ti kwarta tayo ita. Agyaman kayo kit di ata-adda. Good morning, nanang, tatang. Good morning, anak. Mana, agtugaw kan, tagigiddan tayon amangan. Good morning, Manong Vince. Morning. Good morning, Manang Raisa. Good morning to, Hana. Wow! Tuyo kan linambong nga ugot ti sayuti. Nagimas nga taday toy, nangaruna no adda kapi, saan ka di, nanang? Ay, anak ko, husto ka. Ala, mangan tayo, anak ko. Anusan tayo pa'y laang tituyo kan linambong nga ugot tayo malam, agsida tayo itilitson. Agpaiso, tata? Promise, tata? Promise. Yay! Nanang, tatang. Brian, anak. Pasensya kayong katagiti na isawang ko kada kayo din na minsan ngal daw. Nanang, tatang. Brian. Ay, takunay ni Ruby. Sabay ko tauman nugot kayo maten ngagkalaysa kami. Sa nabale, tatumulong aklat tamat dito balay, nga uri at danton asawa. Ala, uwanan. Anya ngay nga rod. No talaga adida kan malapdan, Brian. Ala, umay kakit din. Tagsasango tayo na amangan. Pagyaman ak, tatang. Nana? Apay, Brian. Amangan mo daw pa extra kwartayo dita. Naibusan kami ngamin, kat awanan panggatas ni baby. Anya, di mo't kait-itid ko lang kada kayo idinaminsan nga aldaw. Ay, naibus ngamin ang tenterjunal lang. Ay kat agdiskital ka Agparparikot lang nga roden ti inayo para iti pang tuition manen dagiti kakapsat mo. Ita. Dumawat ka manen, natangkan tumat nga minti ulo yo. No dimngag kayo kumakanyag, kat saan kayo anagkalay sa adagos? Saan kayo kumamot anasapa anadaan iti anak? Noel. Kita amita, marigrigatan kami lang arudan amang isaksakad iti pagbiag tayo. Mainayon kayo pa'y. Agbirok ka ngamin iti natalgad at trabahom. Adamot trabaho, tatang. Iso na lang, tasan regular. Day tangarod kat ti kunak. Agbirok ka iti regular. Nagadulang aruden aparikot mi ken nanang yo. Naynayo ng pailaan. Huston lakay. Makamu kayo man laangin. Noel! Noel! Agsubli ka ditoy! Noel! Sa nabali, ikarigatak tagbiro kiti nataltalgad at trabaho. Iti kasta, saan ako na dumawat kada kayo? Nanang? Apay ka di manen, Hana. Di nakdisturbon. Ad ako ko. Alaan niyo daytoy, nanang. Ni, sa dino tinangalaam iti daytoy, Hana. Kwartak dayta, nanang. Urnong ko. Amangan ngamin ko nak no makatulong kadamanong Brian. Sige, nanang. Umuna akon amaturog. Masapa akpay amariing intun bigat. Good night, nanang. Good night, anak. Awan da dumaay amang iwan iti kapsat mo. Dagiti ngay anak na. Adda dagiti anak na, lakay. Kabayatan nga agpapaimbag ti kapsat ko. Siyak mo't ti mga sikaso iti pagtagilakwan na ijaili. Isupay mo't atitangdan ko. Dakkel ti maitulong na dayjay kada tayo. Wen angam adayo ti papanam Miranda. Kasanon dagiti anak ta.
Kanayon lang arudan ti kaawan ko dito balay. Ita, uray si ka kat pumanaw. Saan pa ngaminan amapan ijay, nanang? Please? Anak, agurnong laeng ni nanang. Sana bali, tano makaurnunga, agawid akmet laeng adagos. Agingga ka di ita, kat kagura nakpailaang lakay. Apay akas lang nagdakkel ti basol ko kan ka. Awan mo ti sabali nga inaramid ko ijay. No di nagtrabaho ang nagtrabaho. Para mo't laang dayjay iti pamilya tayo. Day dakat nga rod. Anya ti kayat mo apagparangan kadagiti anak ta. Kadagiti kaaruba tayo. Akaba ilam ti umadayo, tapno mabiyag ti pamilya tayo. Asaan kayo akabailan asuportaran? Ngawan Sir Serbic, kasta ka di. Napatpatag ka di ti ibaga ti daduma a tao, ha, Noel? Tinapatag kat maikanta itinasaya at amasakbayan dagiti anak ta. Tinapatag, adda kanenda. Tinapatag kat mapaadal ta ida. Awan bibiyang ko iti anyaman nga ibaga dagiti taktao. Oh, maglagayam. Awan bibiyang mo. O di pumanaw ka manen. Panawan da kami manen kadagiti anak mo. Tay sumat ti paglaingam. Noel. Makauma! Diyos ko. Apaya din ak maawatan ti asawa. Lawlawag ang kumati panunot na. Diyos ko. Apay anagado ti wara ditoy. Kunak man no aglinlinis kayo, ha? Niya anak-anak, nakawara dagiti papel ken notebook na. Saan ko ako ka dagita? Iniurnos kon dagiti papel ken notebook ko. Amangan mat no kuka ni Manang Raisa dagita. Inyurnos kon dagiti gamit ko. Bagim day tahanak. Ala, tumal na kayon. Nabambanugak lang arudan. Ngam kastoy pa'y ti madanunak dito balay. Pag-aapaan nyo pa'y dagiti awan kaus-us kan na abanag. Si kamutan, apay ay nakakulkulit ka. Adayo nga ububing ka. Iso arumbang nalaang nga rod, asurutam ida, ta isuda ti inauna, naawatam. Talaga mata saan asyak tinagwara ka dagita, nanang? Saan ko matabasol? Na, ta sumumbat ka pa'y laang. Uray saan asi ka tinagwara? Rumbang laang aglinis ka dito balay. Apay nga minasya kakanayin ti makit-kita yun, nanang. Uray saan ko matabasol? Ipagpabasol yung kanyak. Syakla kanayon ti ata kamalina. Syakla kanayon ti makit-kita yun. Hana, anak! Hana, ang subli ka ditoy! Hana! Tulungan kayo, nanang. Saanan, anak? Kabailak dayto yan. Tulungan kayo nga roden. Iti kasta, daras amalpas. Pasensya kan, no si ka tinagdasalan ki pungtot ko iti rabi, anak ko. Okay lang, nanang. Maawatan kayo mat. Pasensya kayon kasjay mat tinaybaga. Di kay agdanag. Taigaad ko ti agadal. Iti kasta, agbalinak to a maestra. Kat inton agsweldo ikan kayon to iti kwartayo ken ni tatang. Gumatang tayon to iti agkakaimas amasida. Talaga si kahana. Tila man mapampanunot man nga ubing. Basta nanang, amok ken mamati ak amaadaan kayon to iti adu a kwarta po kanyak. Sige, nanang. Mapana ko ni Jay simbaan. Sigurado nga urayan na ko ni Father. Apay, agkanta kayo kadimanan. Wen, nanang. Ada nga min kasar inton madamdama. Masapa ak amapan. Iti kasta, makapraktis kami pa iti kantaan mi. O sige, anak. Sumarunuak inton madamdama.
o may kabuyaan nga kanta. Agpaiso, nanang? Wen, anak ko. Yay! I love you, nanang. I love you to, anak. O ala, mapankan. Itikas na, saan ka amala daw? Sige, nanang. Bye-bye. I love you. Adoy atawan, tinaglabas, asika tinag-inay, ayat. Sika lang tipagduyusan, daytoy riknag. Ititunggal aldaw, sikati sapsap ulan. Hala, mistake. Sorry, sapsapulan ko magayam, sana birbirukan. Sana bali, sigurado asanak ton nga agmistik inton madamdama. Ngamin, umay agboyan ni nanang ko. Talaga, Hana? Wan Gino Mala, partakan tapay nga rutibag na. Itikas ta, makadanon ta na dagos ijay simbaan. Sigurado nga agur uray itan, dagiti kakadwata nga agkanta. Wan Gino Hana, agpaigit ka. Adalo. Nanang! Nanang! Oh, Nanang! Brian. Ni Hana! O, apay tikapsat mo. Natisgrasya ta kanugin ni Gino. Kabayatan ti pan nagnadama pa ni Simbahan! Ano niya? Hana, anak ko. Hana. Miranda! Anya tinapasama kiti anak ta. Hana! Anak! Sana puno na ito'y. Sana puno na ito'y. Hana, anak ko. Hana, bumangon ka dito. Hana! Hana! Bakit? Apay, Hana. Apay, nagtanuel. Apay. Hustonan bakit? Awanan ti mabalinan kayo. Nudi ti mga klon iti amin. Nalabit aday ti plano ti Diyos para inanak ta. Ano ti mangibagbaga na kasing-singbat ti anak ta. Managpulong. Managparabor. Nakaragrag sa kandadumpay. Apay, jak nakita dahit na idinabiyag pa. Apay nga itaglang nga naamir sa amin dagita. Ang kinasaya ti anak ta. Miranda. Nagsakit ti maawanan iti anak. Nagsakit, Noel. Miranda. Anak ko. Anak. Nulabsem ti agsarita, kaslaak matay idi, gapu iti nalaos aladingit ken sakit amarikriknak. Agingga nga inot an aklon kumatlaang ti amin. Manipod idi, nasursuro mimatten nga ikan iti oras ti tunggal maysa. Nga ore agingga ita taaddan bukod a pamilya dagiti anak mi, ket agbabanding kami latta ditoy balay. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma, tanakaibati daytoy iti adal, kadagiti padak adumdumngag. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko.
Tuy pagayam mo, Miranda. Ken ka pagayam, Miranda. Iti inaldaw a panagbiag tayo, adu dagiti panubok ngayon tay pagdaldalanan, amang ibus iti oras, pigsa ken pasensya tayo. Ngem di tay kumaliplipatan, nga ikan iti oray basit laeng nga oras, dagiti tattao anapateg kada tayo. Ti maysa nga agek, ti panagisem, wenno ti panang apresyar ket makuna basit laeng abanag, ngem di tay ammo adakkel gayam nga agpaay kadagiti ipatpateg tayo iti biag. Ababalaang ti biag tayo. Enjoyan tayo nga rod kabayatan anapigsa tayo pay. Ngamin, saan tayon ang maisublipay tinapalabas, no di kat agtali na adlaangan dagitoy alagip kadagiti kaunggan tayo. Alakastan pagayam, Miranda, kat pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdengan. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Naragsak ngayon kay panagdangdangag kakabsat. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinga di tinagan, Asina, Manipod, probinsya ti Benguet. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti naragsak ken nagasat nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg ditoy programa. Ilingad na kumalatan itinagan Asina. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas apatsak a makaibati iti adal ken liwliwa kadagiti amin a makangeg. Jack nakalpas iti panagadal ko, isu nga panag-impakilaang itinateng tinagbalin at trabaho. Agalis-alis aklaeng kadagiti pwesto nga agimpaki iti naduma-duma a klase tinatnateng. Agingga nga inaramnak ti maysa kadagiti nagbalin a boss ko. Iso ni Lemuel. Inauna daytoy iti 10 atawan ngem iti siak. Nasingpet, naanos, nagagat ken naasikaso unay kanyak ni Lemuel. Isu nga tsak nga roden pinaluspusan ket nagkalaysa kami. Iti las-o ti 3 atawan a panagden nami, naaddaan kami adagos iti 2 nga anak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Bakit? Apa ati pa naring dagiti ubing. Inton ko maladaw damanan ang mapanagiswela. Nakaluto akon. Tiingam idan tagigiddan tayo namangan. Ay na, Sabado ita na kay. Anya? Sabado ya? Ay, kunak no Lunes. Ay sus, kita ang manday ta. Gapo iti sobra aki nagagat mo. Malipatan pa yan kaldaw. Ay, nagloko na. Sabado gayam ita. Katuan. Kita sang-sangwam ta nagdakkel a kalendaryo. Ay sus, lumakay kan at talaga, Lemuel. Ay, huwan nga rod. Ay, una yan. Kasla nagbayag tiyal tawa. Sabado gayam magpaiso ita. Na, takas na di ka pa'y mamati a Sabado ita. Nala, umunak nga rod na mangan. Masapak pa yung mapanidji pwesto. Tapno masapa mat ang makarga dagiti nateng. Ay katuan alakay. Sakto mat sumaruno inton madamdama. Urayak pa'y ni Nancy. Tapno adda kadwa dagiti ubing. Siga ti makamo, bakit?
Bakit? Agpabis kayak inton bingat. Amang abutak ti dua aging talungal daw ijay. Urayak nga minti isang at ko anatang kalpasan ti pa nag-deliver ko. Kasanon nga'y dagiti mai-deliver iji ordaneta, lakay. Inawaga ko ni Rene. Isupay ti kadwa magpa-ordaneta inton bigat. Kat iso nga rod, Bilinan to ni Nancy. Ta isupay ti makaamo kadagiti ubing, wen? Kasaritam to mo ti ni Brenda. Ta isupay lang ti makaamo iji pwesto kabayatan ti kawan ko. Wen, awan rumba nga pagdanagam. Ammo damat kit ditar aramidan da. Nairwamdan ang mapampanawan no kas ding agbiyahe ta. Ay, huwag ba't gidya? Hala, maturog tan. Tapno di ta mapuyatan. Masapa ta pa itong bigat. Nancy, si kapay laang ti makaamo kadagiti ubing, wan. Di mo itulok nga agbabad da iti cellphone. Paturugam ida masapa. Wen manang, awan rumbang apagdanagam. Matungpal, dagiti bilin mo. Agyaman naknukas na. Diyak maipasigurado no anyan to nga oras ti isasangpet ko. Amangan ngamin no matraffic kami manan. Awan parikot iti dayta manang. Siya kon ti makamo kadagiti awir ko. Nasayaat nga rod no kastanan si. Sana bale, nayunak to ti itid ko kan kang allowance mo. Ah? Ay kat pagyamanak unay no kasta manang Sheena. Ala, panawan ka na. Si kanti makaamo dito'y balay. Adumot ti mailuto amakan ijay ref. Wen ka di manang, no problem. Siya kon ti makamo. Sila, cellphone mo sa jagun unay. Itay pay. Aywan tatang, nalabit adagiti customer ijay pwesto dagita. Pwede mo sungbatang kay. Ang mga importante matibagada. Wan tatang, awagak tulat ta idan inton madamdama. Palpasok pa ito aramida. Kalpasan na, agrubwata kun amapan ijay pwesto. Pwede pa simang pa nilimway. Saan pa'y tatang? Nangitulod iti natang ijay Vizcaya. Kas iti sigod, ang mga no abutan naman ng tidwa aging gatalong aldaw ijay. Urayan na matlaang ngamin dagiti isang at naanatang tapno mamaminsan ti biyahe na. Sa bagay, ay nagagata talaga ni Limway. Iso na lang at akanayon mo ti kaawan na dito'y balayaw. Ay na, no siyak laang amay sa, nairwama kong tatang. Kas diyan manipod pa'y idi saan kami nga agasawa. Kung makidi bili baka talaga iti kinagagat na. Iso arumbang laang mait aso badam iti kinasaya at ti asawa manakaw. Aywan matatang. Iso matar aramida. Responsable akmat nga asawa ken ina dagiti do nga anak mi. Nasaya at mo at tasimbangpat kan Limuel Barok. Ada kayo magay, mama. Wan, inawagan nak ni Nancy nga umay mangkadwa ka dagiti uping. Masapa ka no nga minti exam na inton bikat, iso anasapa mo ta nagawin. No kasta, di pa'y simbangpat ni Sheena? Awan pa'y matngarod, ti amok akat nagkuyog kayo. Saan da kayo kano amakontak ni Nancy itay malam? Iso asya kun tinawagan na. Kasta ka di? Hala, maturog kayong dito balay. Inton bigatan ti panagawid yo, tani rabiin. Luan nga rod. Rabiin at ngagpaison. Sakat makaturturog ako. Huwag ngamin, mama. Balay to'y ayan nyo. Siguro, pawid mo ito ni Sheena. Narabyan da siguro nag-deliver. Amangan ngamin no at idugman ng tipila. Ayun, siguro paro. Ala. Huwag kayo maturog, mama. Siya akong timanguray ka ni Sheena. Atong sakit ti customer mo ita, bakit? Itay ka pa'y atex dita, Ay, uwan nga ron. Agsasarunod agiti ag-deliver kan ag-order itinatang lakay. Nasayad no kas na bakit? Blessing amin na kita kadata. Uwan apay, di ka kadi agbiyahe ita. Saan pa lang? Impasublat ko ti biyahe. Ag-repair kami ita. Yan aday welding ko. Kasta ka di? Inawagak ni Rene. Iso ti kaduak nga ag-repair iti truck.
Ay, agluto ka man iti hotcake. Tameriendaan mi. Ken agluto kan tumutan iti pangaldawan tayo. No kasta, saan matlaang agbiyahe ni Rene ita? Saan tayo lang, Iso nga ti kadwak nga repair. Awagan man kay ni Randy. Ta iso pa lang tag-deliver kan agangkat kadagiti natin. Iso na pa lang ka ni Marie. Iti kasta, makain na nakaman, bakit? Ayun, alakay. Sige, taawagak nga rod ni Randy. Hala, tani, siguradong agmalmalam kami nga repair. Nang runa, katada pa i-welding ko. Rene, api nga da ka dito eh. Shh! Di ka natagari. Rene. Kakailiw ka una yan, Sheena. Rene, pangasim. Saan dito eh? Ang mga noo mo nagnilimuel kat makita na ta. Awan tirong ba nga pagdanagam? Saan mo munag dito eh? Di na basta mabali na panawan ti wilwilding na aging kamalpas. Ay, wan. Ngam agparbang ka kuma. Saan dito'y kunakmat? Pangaasim. Apay, di ka di mahiliw kanyat. Kaliliw ka Ngam saan kumamat nga iti mismo abalay mi. Pangaasim rin eh. Sige, rumwarkan. Ang mga nubirukan na kati asawa. Saan mo nagmat? Mabiit lang kayo to'y Sheena. Ay naaldawan, Sheena. May sa oras mo sama di tasangot ti sarmingan. Saan matatatang? Anya nga saan? Kano nakalablabasit ta si Pimonay. Itay kapailan di takiday kas kada kurimat-mat mau. Ay apaw, mabuong tonta sarming iti ka sa sarming mau. Napintasak matlaan ka di tatang? Makadlawak sa ita mampay akasta ti pamayama mangurnos iti bagay. Saan kamit akasta sigaw? Ni tatang mo't, sigo din nakastuyak. Saan nyo lang siguro ang madmadlaw. Di nakman paglulukwan, Sheena. Mapan kapaylaang agsubsobli akon. Tatang. Ay, Sheena, di kagar-aramid ko nakmanay. Agpanunot ka na sayaat. Di kagar-aramid iti pagbabawyam to iti mauding aldaw. Ay natatang, di kay kadiagdanag. Awan dakas nga aramidak. Nasingput to'y anak yung? Siguradwam lang, Sheena. Nay, narabyan ka mo ba kahit? Da ka matgaya man limuel. Well, ado kami ang nagabunaw. Iso nasapa kami matanal pa sa Garden. Awagan ka itay. Sunduin ka ko ma. Hindi ka ba't makontak. Iso nagdiretso ako na nagawid. Ay, wala kay. Nalobat ngamin ti cellphone ko. Kasta ka di. Nangan kan. Yung kapay mga na. Imbat tiyanda ka iti si Dam. Nagluto iti kukod. Linaw kak iti munggo. Ay, wala kay. Nabsugak pa'y mat. Nangan kami pa'y ngamin iti restaurant. Kadwak dagiti trabahador iti pwesto. Naimasan mi matan tinag-indistorya. Iso anarabyanak anagawid. Hala, yung kakaroon na nagpulas sa maturog tan bakit? Arabiin. Ayan ti asawa, banak ko. Dinagas ni John na itay bigat, mama. Masansan ba't ti irurar da iti da ichay at yun na? Mapanda ka na magpaparlor, mama. Na, anyat ko ang da ichay ngay. Agpapintas da siguro. Agpalinis iti kuko, kasjay. Ay, yak kurso na da ti gargaraw da ichay at yun na. Suruan na matan nga agbulakbol ti asawam. Sapay mahilig nga ag-short pant iti nakakitkiting. Santo agbado iti hanging kat nakadakdakkel mo at tibuksit na. Sakat kastaunay alabasit ti bibig na. Matidog pa'y dagiti kurimatmat na. Ay sos Mariusip. Katatao namat mama. Ay nahinton kuan maimpluwensyaan ti asawam iti day jadyo na. Sapay agduduma lalaki ti kakuykuyog na.
Saan mat siguro? Nasingpot ni Sina. Amo ka din ang tumarami ti pampanunuto niyo, mama. Dakkel ti panagtalag ko, iti asawa. Sina, bakit? Saan ka numot asimrek ni Rene? Nag-text ka di kan ka? Ah? Ay, awan mat imbagbaga na kanya, lakay. Nagloko na dya tao. Uray ko mamat na umawag o nag-text man la ko ma. Agur-uray dagiti ahente iti palengke. Padasak akong takan, lakay. Amang ankit dimot no saan pa'y anak kariing. Baka naging inumdaman ng idinalpas daan nag-deliver iti rabi Nalabit na kasta. Ang bayamon. Siyaklatan ti mapan mga lakad agiti simangpatan natin. Ayong gayam, sumurot ka? Ah? Ay kwa, saanan lakay? Adda ngamin lakad mi kiniin San John na inton madamdaman. Kasta? Wan. O sige. Siya akong ti mapan iti pwesto, bakit? Wan lakay. Sana bale taadamot da Brenda ken Marie Ichay. Ni pailaang randi ti ayabam amang kadwaken ka. Oh, apay nga itaka lang, Sina. Ito apay lang ang gururay. Ay nakapasensya kan Rene. Masapa ako ma. Ngam nasapa mo't anapantiin na ni Limuel iti balay. Iso ngay nasikasok pa'y. Amangan ngamin numakadlaw. No basta panawak lat ka. Okay. No problem. Tinapatig katatakan. Kailiw ka una yan, babe. Kaslay patay ko tijak pan nakakita kan ka iti sumagmamanungal daw. Anya? Abay, di na ka di kailiw. Siyempre, kailiw ka matunay, Rene. Nagtapoy ka. Saan adito ayan tiritaw? Narigatan, ang mga noda makakita ka na. Lala. Nagkarodan. Tarasan. Amumat abalayan. Agmay-may nga anak ko ni Limuel. Numabalbalin, jak kayat amadadaol ti binukal na pamilya. Isa pa nga asim tabagbaga ang anak mo. Ay, wait na balayan. Kat siya konti dumawat, iti pasensya. Gapo iti kasjengar aramiden na. Ay, jak lakit di agbidot iti nakita. Kinapod nun nasakit tinakam ko kinisina. Kasla napukaw pa'y kit din ti respeto kan ko na. Nga masapol nga agtanang akpara iti anak ko. Dak kayat nga isunto ti pag-iistoryaan dagiti tattao. Ay, abalayan. Sikapay laang tinangibagak iti daytoy abalayan. Dak pay laang imbagakin ni Limuel. Ta sigurado agulo ti mapasamak no bilang laang. Amumat ti kinasingpat na. Ngam sabali day tiyay numakaungat. Isa pa nga asim tabagbaga ni Sheena, sakbay amala daw ti amin. Ay, hindi ka madanagan na balayan. Kasaritak ni Sheena apaman na sumangpait. Agyamanak abalayan, katsapay kumatadanggan na ka. Ikarigatak alipatan tinakitak, nulakit di tasinaan nanday tiyay alalaki. Kat idyan namatan ti kasjay nga aramid na. Di met binagbagaan ka idain, Sheena. Tatang. Mangibabain ka. Hoy, sinaamon day je arine sakbay amamuan ni Limuel ti may papan na kayaw. Kuha, tatang. Anya nga kwa. Giyaman ka, tasan nga imbaga ni abalayan ka ni Limuel ti amain. Tadusaan, ang mga numapatay na ka ti asawam. Nakasingsing pa ni Limuel keng ka, nakagagagayt, nakaanaanaos, ngam kasta ti subad mo keng kwa. Tatang. No da parikot yung agasawa, pagsaritaan yaw sa nakasta. Bimababayang kapay mga raw. Dan anak yaw. Kasta teraramidan. Agbayin kamot iti asawam, Sheena. Jak ingagara ti amin, tatang. Nailawanak lang. Nailawan nga. Kinayat mo kidiya. Dalang ron asawa mo, nagpadugsol ka pala iti sa balay, salbag. Tatang. Anya pala ti biro kami ti asawam. Adami nan kenkwana. Gapu ka day, talaklakay, iso ang nagbiro ka iti bubeng. Amo
Ngam ka day, adakil apa ka ibabay ng tinaramid mo, Hindi pa'y mangaron abalayan tinakakita ka na kayo. Ay, namnay mahiblada ka. Ay, di ka man nagsangit-sangit dita. Putin yun, ti relasyon nyo iti day dyan ay. Kat ipamaysam nga si kaswan ti asawam kan nagitandak yaw. Nagbakasyon ka pa'y lang. Uray di ka pa'y lang mapanin di pwesto yaw. Tadama ni Brenda pagtalkan nyo ijay. Isaw, ti makamoy jay. Uwan, tatang. Ikarik, sina ako ni Rene. Ngam kita kakasarita yun ni Mama. Tadi na ni bagbagakin ni Lemuel. Noon niya man tinakita na. Ikarik, tatang. Agbalbaliw akon. Diya kun makisinarakin ni Rene. Katputdak matan ti relasyon mi. Pakawanindak ko, tatang. Kaslaak marunaw iti bain tunggal agkit kita kami iti ina ni Lemuel. Ngem puspos ko laklatan ti rupak amakisang sango ken kuana. Ti amak kan ti ina ni Lemuel tinang ipamuspusan iti amin tapno agsina ti dalan mi ken ni Rene. Pinagbakasyon da ni Rene aging gaasaanan ang nagpakpakita daytoy. Nagsukatak metten iti Facebook account ken cellphone number iti kastaket din akon makontakpay. Manipod idi, sagpaminsanak meten amapmapan kadagiti pwesto mi. Nila kay kulatan ti nakakaadda ang mga asikaso kadagiti negosyo mi. Saan meten nga inbagapay da mama ken tatang ken ni Lemuel ti maipapan iti naduktalan da kanyak. Inpamaysak nga rod ti nangasikaso kadagiti aga-amak. Aging gaan nalipatak meten ni Rene. Adda dagiti gundaway akayat ko nga ibaga ka ni Lemuel ti amin nga maun-una anak met iti buteng. Siguro kat nasaysaya aten adi na maamuan iti kastaket saanen daytoy amasaktan. Ket awan metten ti mapasamak agulo wenno apa iti nagbaetan mi. Awan met nagbalin aparikot iti relasyon mi nga agasawa. Ket iti mabiit mapan kami agbakasyon ijay Hong Kong. Daytoy man ti padas ko ajak topulos malipatan. Tuy pagayam mo, Sheena. Ken ka pagayam, Sheena. Amin tayo kat adam ako na apagbiddutan. Naigagaraman ken saan kat adalat tapan nakailawan. Ngam no daytoy kat inday pagbabawyan, ada baro nga agsapa asumangbay, amang ted iti baro anamnama. Datayo matlaang timang dalos kadagiti nagbiddutan tayo, babaan iti sipupudno a panagbalbaliw tayo. Alakastan pagayam Sheena kat pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tag-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumnged.
Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Kablaawan da kayo amin iti naragsak, narangpaya, ken narangay a panang pasangbay iti Paskwa, ken panang pasungad iti baro atawan. Maminsan pay, pagyamanan mi manen ti awan sarday na, ngayon kay panang tartarabay, dito'y programa tayo. Kas iti kanayon ko nga ibaga, sapay kuma taadda kayo akanayon iti nasayaat a kasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Kablaawan da kayo amin, nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biag ita, ket naadaw iti pakasaritaan, ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan a faith. Manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naimbag kanaragsak nga aldaw. Kastamatan kadag iti padak adumdumngeg. Dawat ko iti apo nga sapay kuma tamataginayon ti salon atmo iti kasta ket agtultuloy ti ingka panangipaay iti naduma-duma a pakasaritaan dagiti papagayam nga agsursurat. No bilang mapili yumat nga idrama to'y padas ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a faith. Naawi sakmat ang nagsurat, gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas ajak tupulos malipatan, nang runa no kastoy nga umada ni manen ti Paskwa. Katap no nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Fredo! Fredo! Isardeng mo pa ilaan day tararabidam. Pangaldawon. Bakit? Pagbiit na ituloy. Ay na, umay kakit din tamangal daw tapay. Ituloy munto inton madamdama day taubobraam. Oo. Uy, bakit? Oo. Ay, surati pulot na ita. Ay na. Sakit, garang tinit. Un nga raw. At iti danom lakay. Uminom ka pa'y. Ay, agyaman na bakit. Ay na, urayak lang nakagindawa. Ay, grabe ti pudot na. Day, kanya nga nagita yung balon ba? Nang isabawak iti native amanok lakay. Sinagpawak iti papayakan bulong ti marunggay. Ay na, nagimas ay. Ay, aduman timbakan ka, nukas tabakay. Ay na, ay na. Imbag ko na am tadimbagas ni Rodel itay ijay balay. Ison ati binaon ko nga agtilew kan mang parti iti manaw. Malagaron, mangantan bakay. Anay, ay na, apaw mabisi na kaon. Oh, kumusta kayon kininanang, tata? Ay, kinasayaan kami, nakaw. Si Karay, kumusta ka dita? Didak pa kadanagan, tatang. Okay, aklaan dito'y. Ay, nakakailiw na kauna yan, anakaw. Agandandad ka dita ka na yun, Wen ka di, tatang. Sana bale. Duwalaangan abulan ti urayan, sakbay ti panagbakasyon ko. Ha? Ay, kaya't mo asawin, adakan to dito iti Paskwa? Wen, tatang. Ay, nagsaya atay. Ay na, maragsakan laki dininanang mau. Lumaamuan na ti panagawin mo, anak kaw. Wen, iso ada kayo ti aganan na dita. Itikas na, nasalun at kayo adanunak inton agbakasyon na. Awan rumba nga pagtanagam ka na kami kanina ng mau. 100% ang nasalon at kami. Inaldaw ka mapanijitalaon, iso may exercise titulto lang may. Ngam saan nyo kumamat nga abuswan ti Baguio, tatang.
Kuna ni Insan Rodel, nagado kanon titarakin nyo amanok kan pato. At dapay kalding kan baboy. Kasanuyo pa'y itan ama asikaso dagita. Ay, awan rumbo nga pagtanagam, kunak manan. Natiksa kami pa'y tinam. Kapalan mi pa'y nga asikasuan amin, nga uri ang kikintan pa'y nga ubra, wano dingwan. Anya? Ay, basta, saan kayo unay nga agbambanog, tatang? Ibaon nyo lata ni Insan Rodel no adda saan nyo akabailan nga aramidan. Wala, boss. Ay, matungpal tibilin mao. Ipagamtong around, no kaano ti eksakto a panagawid mao. Tasunduin da kanto kaninanang mo iti airport. Tay tulugan ni Rodel ti usaran may. Aday ta, nakasagana amin ng dagiti bagahit nga gawin. Sumagmamanulaan nga oras di orayan. Itulod na kon ti driver iti airport. Kamaudyanan na. Makabakasyon ak matlaangan kalpasan ti talo atawan. Kat ti pagsayaatan na, nairanapay iti Paskwa kan baro atawan. Ma-enjoy ko lakit dito ang bakasyon. Ay, kailiw ko una yan dagiti dadaktal ko. Agkikita kami matlaangan. Ni mat Insan Rodel ti umawawag. Ti maningatan pa sa lubong na ti bagana. Hello, Insan. Di ka kadi madanagan. Binalkot kon ti parakan ka. Sinuratak pa yung tinagan mo. Itikas na, saan ang maisukat? Insan Faith, pasensya ka na. Masapo na mamuam tayo ito eh. Anya day ta, Insan? Ni Uncle Fredo, Insan. Oh, apay ni tatang, Insan Rodel. Nadisgrasya iti motor. Natayaw. Anya? Di man ko na masunduan na kaya airport iti panagawid ko. Nga maapay akas to'y matan tinasangpatan. Apay di mo man lay nulay di sasangpat ko, tatang. Apay. Insan. Nagsakit, Insan. Nagsakit. Apa yan ni tatang pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Apay. Insan, magkalma ka na kuma. Amo ka na sakit. Amo ka na rigat. Agam, naska na awatan tayo nga awanan ni Alfredo. Nalabit nga da na pimpintas a plano ti Diyos para kan na. Kan para kada kayo nga imbati na, Insan. Nagrigat nga aklunan ti kastoy anapasamakan na. Nakaragragsak iti nagsarita kami. Sakbay ti flight ko nga agawid dito'y Pilipinas. Urayawan ka na ti pasalubong na. Basta makaawid ang nasalunan.
Uwi ron insan. Nagtulog kami, mate. Naurayan na. Kagay logan ti usaran mi nagpailay. Mapan ka no gumatang iti mais. Tay pundo na ka nang dagiti tarakan na. Di nakmatan inuray. Kas jay matan ti napasama. Unay matan ti kas ti anapasama kada kaya tatang. Nagsaam apasama. Inton umay alawas gaya mo ti panagsublim iti Hong Kong, insan. Wan insan. Kat sikapay lang kumati makaamukin ni nanang. Sikapay lang kumati mangkadwakan ko na dito'y balay. Kabayatan ti kawan ko. Wan insan, awan parikot iti dayta. Sana bale, jaktun agrenyo iti kontratak kalpasan ti talo atawan. Agforgodak ton. Iti kasta, adanton kadwa ni nanang dito'y balay. Ay kat wana insan. Purasan nga isuda iti day di Uncle Fredo, ti biological parents mo. Impatagda ka, mate. Kaspudpud mo nga anak da. Wan insan. Amo, kanariknak day ka. Awan may bagak kadakwada. Impaay da amin akabailanda. Tapno maipariknada kanya. Di pa matagtipudpud no anagan na. Nagdayta ka manan insan. Nagsaangit ka manan. Malagip ko man nga minanday di tatang. Nakasingsing pat. Nga maapay nga isupay di nakapasamakan di kasya. Talaga kasta tibiyag insan. Nasakit man. Nga masapol nga awatan tayo ti kinapod no. Basta gananad ka mo ti jay, wine. Di mo baybayan ti bagi. Urayan may ti panagbakasyon mo. Imbulagat man beton ni Apo Inay. Ay, kasta unay apudot na. Ay, tinasayaat. Aglinong akman pa'y di takalkalapaw. San abalay, tadandanik beton malpas to'y kagaikak. Ang bisilya! Oh, tay! Libat Rodel, tagturong ditawi. Tay, aginong kayo pa'y. Panay, nakapudpudo. Uwan baraw, orayan nakditan, tamapanta dita kalapaw. Nay, anya nga ay dagiti bit-bit mo, Rodel. Ay na, inyagan kayo ti merienda nyo, antay. Lining ta kamutay, kan saba. Ay, nagimasin baraw. Siyempre, antay. Nasustansya na gitoy. At dapay dikit. Ay na, nagadun nga'y. Jak maibus na kita, Ay ka, merienda nyo tumanan, inton malam. Ay, sa bagay, Mala, umay katamapanta di ta kalapaw. Ijay ta nga ituloy ti agistorya, kabayatan ti panagmeriendata. Ay na, nasaysaya at matlaang nuing kaagpa-check up manang. Amangan kit di matnuan niya daytan amarikrik nam. Ay, banog ko la siguro daytaw ating kao. Nagmalmalumak ngamin itay ijay talon.
Kat numasansan samat nga agsakit ti barukong mo. Saan mo't kit day? At dalaang dagiti gundaway akas la umirot ti panagangas ko. Iso nga ililutak itilana. Sa akto uminom iti medyo na pudot ananom, makaginawa akto matan. Ammo ka din ni Faith dayta. Saan? Kan maysa, awan panggap ko amang ibaga kan kuana. Diyak kayat nga isupay manen amainayon kadagiti pampanunutan na. Maas asya nakuna yun iti dayjeng nga ubing. Maladaga pa'y idinatay dagiti pudpudno at adakkel na. Isu ada kamin tinang padakkel. Ita, nasapa matlaeng apinanawan timbilang na nga ama. Ay na, adda akon di tamanang. Ang rumbang nalaang amaamuan na ti marikrik nam. Manang, salun at mo ti isugsugal mo iti kastang aramidam. Awan rumbang nga pagtanagam, Carmen ading ko. Banog ko laang daytoy kunakmet. Kumusta kayong di nanang? Ay na, okay aklaeng anak ko. Adda ak ita dito'y talon. Madama ti abuno kadagiti mulak. Kita, naglalang tuda. San ka de? Aywan. Ay na, dadakkel dang agpayson nanang. Kita dagiti pagay. Nagdadakkel ti dawan na. Nga rod nanang. Ngam ne, kitain nyo di kayo unay agbanog. Manangdan kayo kadagiti kaaruba amang tulong kada kayo dita. Wen, anak ko. Adda tinangdanak iti kalman anagabunaw. At napasit sa andaan alpas, isuti itultuloy ko ita. Nasaya at nga rod no kasta nanang. Aywan gayam nanang. Naibaga ni Insan Rodel nga adda kanurikrik na anyo. Agudong kayo inton bigat. Ingkay to alaan ti ipawit ko akwarta. Kalpasan na, mapan kayon to agpa-check up. Ibagak kin ni Insan Rodel takuyugan da kayo. Ay na, awan sakit ko, anak ko. Pudno, ngagsaksakit ti barukong kuno ka. Angam saan mo takan ayong. Ugali ti bumakete, anak ko. Adun ti an-andayin ti bagi. Kat, kumusta ka mo ditan? Didak pa kadanagan, nanang. Okay, akla ang ditoy. Di yu iyaw awan ti saritaan. Nasaysaya at matlaang no agpa-doktor kayo. Iti kasta, maamuan no anya ti makagapo ti pagsaksakitan ti barukong yu. Alawan nanak ko. Mapanak to agpa-doktor, inton malpas ko dagiti pakakumikumak dito'y talaw. Nala, agan-andad ka kumamo dita akanayaw. Di mo baybay antibagay, anak ko. Ay na, nakaay-ay at abuy-buyaan dagiti mulak nga aba. Layakan mais. Sabali lang dagiti dumadakkel metten na bagay. Agudong akman kit din ton bigat. Tainak gumatang iti abuno. Abunwak dagitoy. Iti kasta, maya ti panagdakkel da. Kat napintas to umat ti bunga da. Ay, no si bibiyag pa'y kumaday ti Fredo. At na kumamot kadwak ita amaragragsakan amang buybuya kadagito'y amula. Ay, unay matlakit di ngaminan tigas at ti asawak. Nasapa na kami mo't apinanawan kin ni Faye. Ngam pagyamanak latat i Diyos. Ngamin, uray saan mi apudpudno nga anak ni Faith. Impatag na kami mo't iti kastaunay. Isu na lang, takinay kayat namutan ti mapanagtrabaho iti adayo. Ay, Diyos ko, sumron sa manan ti madi amarikrik na at tinasayaat.
Itong ukupay laag. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, save me from tears, I'll give it to someone special. Ala, nadalapos ko matan tinaka-frame aladawan ti ina ti amok. Ay sus, nabuong matan. Adda awag ko. Ni mat Insan Rodel. Hello Insan, nakaawag ka mat. Insan, patid karam ko matipak tinagam mo. Ni, apay ka di Insan Rodel. Intaray mi dito ospital ni Auntie Celia. Ang daksang gasat. Tasanan na ispalda giti doktor. Anya, saan? Saan ang pudno deta? Insan, Unay matante kastoy agasat dagiti nagbali na dadakil ko. Insan. Ubingag pa'y idinatay dagiti pudpudno na dadakil ko. Gapo iti aksidente. Ado dagiti rigat kan sakit ang nagdaldala na kabayatan ti kaad na kiti adayo. Ita, nagsarunumat lang ang napukaw datan ng kananan. Apaya kastoy. Anya launa yung tibasol ko iti Diyos. Taapay nga inala na matamin na napatag kanya. Insan, di ka kumagsaw iti kasta. Mamati at panubok lang ti Diyos dagitoy. Panubok? Apay o siya pay. Nagadumat dita tinaskan nga aglakam ka dagitoy. Ngam apay o siya pay. Agkalma ka ko ba, Insan? Apay! Insan, mawatak ti marekrek na. Ang insan arumbang asidiran ti Diyos. Kas na kunakon, nalabit nga darapimpintas a plano ti Diyos para ka. Talaga ka day asaan dakan amalapdan nga agsublimanan ije Hong Kong kaanakan? Andi, panagkunakat nalaklakaak ang makalipat no daak idadayo. Nang ronanod da trabaho apakakumikumak. Ay, sa bagay matkit di Ket agan-anad ka nga rod ije akanayon wan. Wan anti, awan rum ba nga pagdanagan nyo kanya. Da kayo pa lang ti makaamo dito balay ha. Kandag iti mulmula ni nanang. Wan nga rod. Dandanin maapit dagiti mais nga inmulmula na. Nagdadakkel ti bunga da. Wan nga rod anti. Ngam di namatan maramanan dagita nagrigrigatan na. Kinapudno na kanayon asika ti rumrumwar itingiwat na tunggal agistorya kami. Di na kanu kayat amarigatan ka. Iso nga aramidan na amin akabaalan na tapno makaurnong iti kwarta. Wan nga rod anti. Kat day taunay ti pagsaksakit ang tinakam ko. Kayat ko idang ikan itinasayang at apanagbiag. Kas pa nang subad ko iti kinasayang at dakanyak. Ngam kastoy matan tinapasamak. Naamak pa'y nga aming dagiti impopowit ko kat imbang ko na. Kat nakanagan pa'y kanyak. Ti pasbuk ka nakita kiti silet na. No kasano ti kinapatagdakin ka, napatpatag ka pa'y kadakwada. Amok adi nakabaybay anti Diyos kaanakan. Di ka nga rod ko mamaupupay,
Ituloy mulat ta ti agdayaw kenkwana. Ngamin, saan na tayo nga ikanti panubok aditay kabaalan asulbaran. Dayta ko mati kanayon mo alaglagipan kaanakan. Sumagmamanula ang alawas ti napalabas manipod na itabon ti inak, nagsubli ak matlaang adagos ditoy Hong Kong. Kat aging gaita adda akpay laang ditoy. Nagsaam day di apasamak, nagsaruno da matlakit din anapukaw iti imatang ko. Umada ni manan ti Paskwa iso amalagip ko dagitoy apasamak iti biyag ko. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay tiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Faith. Ken ka pagayam, Faith. Saan amaliklikan nga numaminsan ket sidiran tayo ti Diyos kadagiti saan anasayaat amapaspasamak kada tayo. Numaminsan ngamin di tayo matammo atalyawan ti Diyos no panawan ti ragsak ken baligi. Isu nga di tayo nga rod kumasidiran ti Diyos kadagiti panubok nga it-ited na kada tayo. Dagitoy ket pamuspusan na laang siguro tapno agsubli tayo kenkwana. Ad-adda nga rod apatibgaran tayo pay, ti pamati tayo, iti kasta di na tay baybayan. Alakastan pagayang Faith, kat pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay, iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.